Nyob zoo rau ib tsoom me zoo phooj ywg, ib tsoom saib cov mloog nyob rau saum huab saum cua na. Ntawm no kuv kuj yuav los tham pem me ntsis thiab vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom me zoo phooj ywg nej qee ze lub sij hawm los koom kuv ib pliag thiab na. Kuv kuj muab Ntxawm Faj thiab Paj Ntsees nkawd ob tug duab coj los tso rau ntawm no ua ib tug qauv tham, ua ib qho kev kawm pub rau peb cov me viv ncaus phooj ywg nyob rau saum huab saum cua. Nyob li ntawm lawv cov txiv neej, lawv cov tub YouTube ces lawv yog txiv neej, kuv kuj tsis hais rau lawv, vim lawv yog txiv neej, lawv yuav tuaj tham lus tham kev tham cai, qhov siab qhov qis, qhov zoo hais thiab tsis zoo hais los lawv yeej paub. Ho peb cov poj niam tuaj mus hais lus nyob rau saum no, cov paub los kuj paub lawm, tab sis tshuav peb ib txhia kuj ho tsis tau paub. Ces kuv kuj lam muab tham los rau peb cov me poj niam tuaj mus hais lus nyob rau saum huab saum cua yom, ua ib qho kev kawm rau peb thiab na. Ces nyob li ntawm Paj Ntxais thiab Ntxawm Faj nkawd ob tug duab kuv ho muab tso rau ntawm no mas nws yog li no yom. Tau ib ob hnub no ces kuv kuj tau hnov Paj Ntxais txiv tawm los mus hais ib qho lus, Paj Ntxais muab tso tawm los mus hais ib qho lus rau cov tub huab tub cua ntxhais huab ntxhais cua thiab hais ib co lus rau thoov nim na yom. Ces nyob li ntawm Paj Ntxais txiv cov lus ces kuv cav tsis muab coj los tso rau ntawm no lawm, raws li kuv muab saib pom txhua txhua sawv daws cov YouTube sawv daws yeej muab rub los tso txhua nrho rau sawv daws cov YouTube lawm ces kuv yuav tsis rub. Tab sis ntawm no kuv yuav los tham no kuv kuj tsis yog hais tias yuav los hais tias Paj Ntxais thiab Ntxawm nkawd ua tsis yog no na. Nkawd ua yuam kev nkawd ua tsis yog, kuv tsis yog hais li ntawd. Nyob ntawm nkawd txoj kev nyiam lawm ces kuv tsis hais. Tab sis kuv hais no mas kuv yuav hais raws li kuv tus kheej txoj kev xav piv txwv hais tias kuv yog nkawd no yom. Mas kuv xav hais tias yog kuv tus kheej kuv zoo li nkawd es kuv muaj peev xwm li Paj Ntxais thiab Ntxawm nkawd na yom, yus twb yog ib tug muaj peev xwm txawj ntse tuaj mus nrog luag cov txiv neej poj niam txhua tus sib tawm tsam nyob rau saum huab saum cua, hais lus xaiv hais lus ncua. Yus tau mus cem leej twg leej twg hais khib yus lawm yus mus tshawb kiag luag lub noob neej coj los mus rhuav coj los mus hais. Yus tau cem leej twg ces yus yeej cem kiag hais tias luag ntsej muag tub nkeeg, ntsej muag qias neeg tuag xwb noj dawb. Mus cem kiag luag ntsej muag pluag ntsej muag thov khawv. Poj niam hais yus ces poj niam mag tsoob kiag txiv, txiv neej hais yus ces txiv neej mag mus tsoob kiag lawv niam xwb. Kuv twb muaj peev xwm npaum no mas, cov me phooj ywg, kuv yeej meem tuaj mus nrog lawv sib do sib cav nyob rau saum huab saum cua. Kuv tsev neeg, kuv niam kuv txiv, kuv neej kuv nus, ib sim neej kuv tsis pub leej twg paub tsis pub leej twg pom li. Kuv tsis qhia hais tias kuv muaj niam muaj txiv li. Kom luag lwm leej lwm tus kuv tuaj mus nrog luag sib do sib cav muaj yeej muaj swb nyob rau saum huab saum cua los luag cem hais tias koj tus neeg lawm koj, koj tsis muaj siab muaj ntsws, koj tsis muaj niam muaj txiv yug, koj thiaj li hais lus zoo li koj no los kuv yeej tias kuv mas tsis muaj. Kuv yeej tsis muaj niam muaj txiv yug, tsis muaj niam muaj txiv qhia kuv thiaj tsis txawj hais ua li koj ne, koj twb muaj cas koj ho zoo li koj thiab. Kuv hais li no xwb na yom, es kuv tsis hais tias kuv mas kuv niam muaj zoo niam zoo txiv zoo neej zoo nus os, tsis yog kuv yog neeg twm zeej os es koj yuav saib tsis taus kuv. Ua, yog koj twb muaj zoo niam zoo txiv zoo neej zoo nus, zoo neej zoo tsav es koj yuav muab koj txiv coj tuaj tso dab tsi rau saum tej huab tej cua no na, cov me phooj ywg. Qhov no kuv hais rau peb cov me poj niam na. Yog yus tuaj mus nrog luag hais lus nyob rau saum huab saum cua yus yeej hais tsis xaiv lus li, qhov phem qhov zoo yus yeej dig hais txhua nrho kom zoo hlo yus lub siab yam tau hais mus rau luag lawm xwb. Tab sis thaum luag hais yus es yuav khib yus, yus muab yus niam yus txiv coj los ua pov tawj thiv thaiv yus no mas puas yuav tsim nyog thiab? Kuv xav hais tias yus ua li no tes kuj txhais tau tias yus yeej muaj niam muaj txiv muaj neej muaj tsav los mas, tab sis zoo nkaus yus tsis hlub yus niam yus txiv lawm lauj. Yus muab yus niam yus txiv coj tuaj hais li no ces vim lub teb lub chaw ces muab yus niam yus txiv rhuav thiab cem nrog yus, yus txiv tseem poob koob puas npe nrog yus thiab, puas yuav tsim nyog thiab? Nej saib saib mas, tau ib ob hnub no, Paj Ntsais txiv tus duab thiab Paj Ntsais mas loj txhua txhua rau sawv daws cov YouTube, puas tsim nyog Paj Ntsais? Ho nyob li Ntxawm Faj na, sawv daws yeej pom tau muaj ib ob xyoos dhau los mas los mus cem neeg mas yeej cem luag pim luag qau nkaus nkaus thiab nws yeej khav nws txawj nws ntse nws muaj nkaus xwb, cem luag mas luag yuav chua taw tuag tsheb yuav muab luag luam tuag mus xwb. Thaum kawg na nyob li ntawm tus viv ncaus ciab tsab tuaj mus hais tau ib lo lus yuam kev hais tias nws deev nws txiv xwb ua yog yus twb tsis daws yus na. Yus mus cem luag tsoob luag niam luag tsoob luag txiv mas yus cem tshaj plaws, luag hais ib nyuag lo yuam kev rau yus xwb yus twb tsis daws yus, yus cia li mus khav hais tias yus muaj niam muaj txiv los yus muaj zoo neej zoo nus ua nom ntse rhuav ntse rhi. Thaum kawg yus mus muab yus nus yus neej yus nus yus niam yus txiv lob tuaj ua pov thawj rau saum huab saum cua. Yus neej yus nus yus niam yus txiv cov niag ntsej muag thiab yus mas mag los txhua txhua rau sawv daws cov YouTube. Qhov no nej xav hais tias yus puas txaj muag thiab yus puas rov qab tu siab rau yus tus kheej? Nyob li ntawm Ntxawm Faj tau ua kub ua ceev kom Txiab Tsab nkawd ob niam txiv mas tuaj thov nkag lawg ti nkaus hauv Ntxawm Faj tsev xwb mas thiaj tag. Txiab Tsab lub ncauj mas nws ho tsis heev tsis ntse li Paj Ntsais thiab Ntxawm nkawd, tab sis mas Txiab Tsab ho tsis ntse li nkawd, sis Txiab Tsab ho tsis ruam li nkawd thiab na. Ruam los tsis ruam li nkawd, ntse los tsis ntse li nkawd, tab sis mas tus viv ncaus Txiab Tsab, nws tus txiv nws tsev neeg nws txheeb nws ze nws yeej tsis tso leej twg pom, yeej tsis tshwm ntsej muag rau leej twg paub. Luag tuaj hais yus kev los luag yeej tuaj thov txim dawb paug tawm plaws hauv luag lub siab tuaj. Luag tau kev ncaj kev ncees luag tsis poob ntsej tsis poob muag. Nej saib nyob li ntawm Ntxawm Faj, qhov Ntxawm Faj muab Ntxawm Faj niam thiab txiv cov nus coj tuaj hais rau saum no, muab saib los mus Ntxawm Faj kuj yog tus poob ntsej muag, Ntxawm Faj kuj yog tus txaj muag xwb. Ntsia xwb twb pab Ntxawm Faj hlub Ntxawm Faj txiv. Tsim nyog Ntxawm Faj txiv twb laus npaum li ntawd, yus mus ua teeb meem yus mus ua plaub ua ntug tsis tsim nyog yus yuav muab yus txiv coj tuaj sawv ntawm yus ib sab, tso rau lub teb lub chaw pom hais tias yog yus txiv. Yus yog ib tug ntxhais, yus tsis muaj txoj kev zam txim yus mus nrog luag ua lus xaiv lus ncua. Ua thaum kawg yus mus muab yus niam yus txiv coj los ua pov thawj, yus neej yus nus coj los ua pov thawj, hais tias qhia txog hais tias yus tseem muaj zoo neej zoo nus tab sis yus ho tsis txawj ua luag ib tug ntxhais zoo, ces yus tej neej tej nus yus niam yus txiv kuj yeej poob ntsej muag nrog yus xwb. Yus kuj yog tus txaj muag xwb. Piv txwv nyob li nim no Paj Ntsais no los yeej ib yam nkaus li ntawd thiab. Yus tuaj mus ua yus los yus tsis lav yus kom dhau, yus tsis tiv yus kom tag. Thaum kawg yus tseem los mus qhia tias yus tseem tshuav niam tshuav txiv thiab yus tseem muab yus txiv coj tuaj hais tib co zoo li no thiab ces neeg ntiaj teb muab yus thiab yus txiv lub ntsej muag los txhua txhua rau luag cov YouTube thiab. Saib txog tshooj twg los yog kiag yus txiv lub ntsej muag thiab yog yus thiab xwb. Qhov no leej twg yuav yog tus poob ntsej muag, leej twg yog yus txaj muag? Yus yog tus poob ntsej muag txaj muag dua cas yus tuaj mus ua yus, yus tsis ua yus, thaum kawg yus tseem muab yus niam yus txiv, yus txheeb yus ze zuag los nrog yus poob koob puas npe thiab muab xav los mus mas tsis tsim nyog na. Hais no rau peb cov me poj niam viv ncaus txhua leej txhua tus ua ib qho kev kawm. Yus los ntawm yus txoj kev txawj kev ntse, yus txoj kev khav theeb, thaum yus tuaj mus ua kub lawm yus tsis zam txim rau leej twg, yus yeej meem tuaj mus ua kom txaus, kom muaj yeej muaj swb xwb. Ib sim neej txhob qhia hais tias yus muaj niam muaj txiv muaj neej muaj nus txawj ntse nyob qhov twg, txhob pub luag paub. Hwm yus tsev neeg, hlub yus cov txheeb ze. Tiv qees yus txhob cia leej twg paub txog yus niam yus txiv yus neej yus nus, txhob cia lwm leej lwm tus rhuav yus tsev neeg nrog yus thiaj tsim nyog qhov yus tuaj mus muaj kev muaj cai nrog luag sib cav sib ceg na, txhob ua li na. Nim no kuv saib nyob li Paj Ntsais txiv thiab Ntxawm txiv nkawd mas nkawd laus muaj hnub nyoog los, ntshe nkawd tsis tshua meej pem los yog tsis tshua nco qab txog tog twg los nkawd thiaj tawm tuaj lees hais tias Paj Ntsais yog nws tus ntxhais, ho Ntxawm txiv los Ntxawm txiv thiaj tawm tuaj lees hais tias Ntxawm yog nws tus ntxhais no. Ho kuv piv xam nyob kiag nim no yog kuv txiv na, kuv yog ib tug ntxhais na es kuv tuaj mus hais lus es kuv tuaj mus hais ua lwj ua tsw, kuv tuaj mus hais nrog tej txiv neej txhua tus poj niam kuj yog sib tawm tsam sib cav muaj yeej muaj swb. Yog thaum kawg yog kuv txiv pom mas ntshe kuv txiv twb txaj muag mus dai tuag lawm, kuv txiv twb tsis xav ua neej nyob. Tsis hais kuv yuav los hais kom kuv txiv cia los mus hais ib lo lus kom luag lwm leej lwm tus saib thiab ntshai kuv lus, ntshe kuv txiv mas ntshe twb tsis xav ntsia kuv lawm. Ntshe kuv txiv mas ntshe tsis tau ntsej muag rau kuv li os. Tab sis kuv saib Paj Ntsais txiv thiab Ntxawm txiv nkawd muaj hnub nyoog lawm na, nkawd muaj hnub nyoog lawm, ces ntshe nkawd laus lawm, ces nkawd ob tug ntxhais hais li cas nkawd txawm cia li xav hais tias nkawd yug nkawd ces nkawd hlub nkawd yuav tau los hais kom neeg ntiaj teb thiaj li saib thiab hwm nkawd ob tug ntxhais, tab sis yuav mag rau sawv daws muab rhuav haj yam saib tsis taus. Mas peb cov poj niam mas qhov no ua ib qho kev kawm rau peb. Txij no yus mus ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus ncua nyob rau saum huab saum cua xwb, txhob pub yus niam yus txiv yus tsev neeg rau leej twg paub leej twg pom. Txhob muab yus tej neeg, thaum kawg yus mus ua yus sis thaum kawg yus tseem muab yus tej neeg yus tej niam tej txiv sawv daws coj tuaj rau lub teb lub chaw rhuav lub teb chaw cem nrog yus. Puas tsim nyog peb cov me poj niam viv ncaus tuaj nyob rau saum huab saum cua tseg qhov no na? Lam muab tham los tso tseg li no xwb, txawm Paj Ntsais thiab Ntxawm nkawd tau los hnov no los qhov no tsis yog thuam nkawd. Kuv hais tias piv txwv kuv yog nkawd mas kuv yuav ua li xwb, kuv tsis pub kuv tsev neeg rau leej twg paub leej twg pom no xwb na. Es muab tham los tso tseg li no, peb mam sib ntsib dua na ib tsoom me zoo phooj ywg.